่อไปนี่นี่ก็คือรถใหม่มานี่โคตรเล่าแม่กี่เฮาดาวเรียนทราบลากกี่เฮาต้นใหม่มานี่โคตรเดี๋ยวเป็นต้นใหม่1,000ปีโดยอายุโดยมาป้วนชินำอย่าตําการประมวลชินำด้วนมาแฮชินำปีป้วน10ปีแบบทั้งมวลจํานวนไปแฮ3ตอนกะละ3ตอนเกียงกะละจะดามเลี้ยงชาบนี้กี่ฮาวดามเลี้ยงสาบสักสดจะอมอ้อยนะเก้งวบกะงวบอ้อยนะเก้รัวกะรัวอ้อยตึกใดแผ่นใดเอ้ยสมบูรณ์เอ้ยเพอร์เฟคเอ้ยฮาวเอ้ยโดยละอ้อกะอ้อยละอ้อดามเลี้ยงสาบสักสดจงปรารถนาอย่างนี้อธิษฐานอย่างนั้นกับบ้านอย่างนั้นอ้อยเพื่ออดละอ้อกะอดนะกี่ฮาวดามเลี้ยงสาบឡើងគេហៅតូនម៉ៃមនីខូតលើកឡើងជំរាបដើមរៀងសាបនេះជំនឿរបស់ជាតិសាបរបស់យើងក៏មានដែរប៉ុន្តែវាក៏ដែរបានឃើញដើមធំអញ្ចឹងទេអត់ដែរបានឃើញនៅតាណានៅសពយើងដើមធំអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែពេលដែលយើងមកដល់ទីនេះយើងឃើញមានការនៅលបាតរឿងមកគេក៏លើកយកមកដាក់ហើយជាការគោរពរូបចង់ជួយនៅការបន្ថែមថាទំនៀមទម្លាប់នៃការជឿទៅលើដើមឈើជឿទៅលើដើមប្រឹក្សាទាំងអស់នេះគឺជាទំនៀមទម្លាប់ដែលយើងមានតាំងពីសម័យបុរេប្រវត្តិសាស្ត្រដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាអរិយធម៌នៃដែនដែលដូចធីយីពងមិញអញ្ចឹងអរិយធម៌នៃដែនខាតកុអរិញដែរស្អីអាអាជាជីវចរនឹងឯងប៉ុន្តែមានតកតងជាមួយការជឿដល់សត្វទៀតផងដែរអ្វីដែលយើងយកចិត្តដាក់គិតគឺត្រង់ថាជាស័ក្តិសិទ្ធិយើងមានដើមឈើស័ក្តិសិទ្ធិនៅប្រទេសយើងក៏មានដើមឈើស័ក្តិសិទ្ធិដែរដើមឈើស័ក្តិសិទ្ធិនៅប្រទេសយើងច្រើនតែឲ្យតម្លៃទៅលើដើមកុកីទៀតកណ្ដាលមានដើមកុកីធំយើងនឹកឃើញទេទីក្រុងភ្នំពេញមានដើមកុកីដែលយើងគាស់ទៅឃើញបដិមាពុទ្ធហើយហេតុបានយកទៅតម្កល់ទៅលើភ្នំនៃភ្នំពេញយើងហ្នឹងហើយនាំគ្នាគោរពបូជាអានោះក៏ជាគំនិតនៃជំនឿដែលឲ្យតម្លៃទៅលើរុក្ខជាតិឲ្យតម្លៃទៅលើដូចនៃទេវតារុក្ខទេវតាឲ្យតម្លៃទៅលើដើមឈើដែលយើងឲ្យនិមិត្តរូបថាគឺឲ្យតម្លៃទៅលើធម្មជាតិអញ្ចឹងនៅប្រទេសឡាវនេះគេបានជួបពីទន្លេមេគង្គយើងមកដាក់ទីនេះប្រហែលជាឆ្នាំ2012ហើយគេលើកមកធ្វើការមុនគឺអត់ទាន់បានរៀបចំអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែនៅពេលគេឲ្យតម្លៃទៅគេចាប់ដើមរៀបចំដាក់កញ្ចក់ដាក់អីកុំឲ្យទៅប៉ះដើម្បីកុំឲ្យវាឆាប់ខូចគេចង់បង្ហាញថាជានិមិត្តរូបនៃលក្ខណៈសម្បត្តិនៃជនជាតិរបស់គេគឺឡាវដែលចូលចិត្តឲ្យតម្លៃទៅលើអ្វីដែលជាភាពអស្ចារ្យនៅក្នុងជីវិតជាងជាងសិក្សាភាពអស្ចារ្យនៅក្នុងជីវិតគឺខ្មែរយើងមានតាំងពីសម័យបុរេប្រវត្តិសាស្ត្ររហូតតមកមកទល់លើយើងនៅមានតទៅទៀតដឹងទេពេលខ្លះទីកយោដើមរៀងសាបហ្នឹងមកដាក់ចុះនឹងមាត់គេយើងមកបៀមនឹងមាត់ជាអគមជាគាថាបច្ចៈប្រាប់ថាគេធ្វើអីទៅអ្នកណាធ្វើអីមកកុំឲ្យត្រូវមានជំនឿជាថាមិនឲ្យមានអំពើឬកំពើអាក្រក់ណាប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញដើមរៀងសាបនេះនៅក្នុងជំនឿរបស់ខ្មែរអ្នកដែលគេកាន់ជំនឿរបស់ខ្មែរគេយកដើមរៀងសាបហ្នឹងទៅឲ្យអ្នកដែលមានជំនឿដូចថាខ្មោចចូលដូចជាមានព្រាយកាន់ដូចអីចឹងឲ្យអ្នកជំនឿនោះគាត់ប៉ះគាត់កាន់ទៅដើម្បីឲ្យរលីអរិញនៃអរិញគំនិតអរិញរាជបាតរបស់អរិញនៃពួកអរិញឆាបមនុស្សអស់ហ្នឹងឯងមានរឿងមួយទៀតមានរំពាត់មិនឈើជាដូចផ្ដៅអញ្ចឹងសឹកពីដើមរាំងសាបដូចគ្នាដើម្បីចង្អុលដើម្បីចាក់ទម្លុះដើម្បីទម្លាយនៅអ្វីដែលជាអពមង្គលនេះជាគំនិតមួយចំនួនចឹងនៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអ្នកដែលគេកាន់ចំនួនអោមអាមលើស្រុកខ្មែរយើងហ្នឹងហើយមានដើមរាំងសាបនឹងដាក់នឹងឈើឆ្រត់ដាក់នឹងឆ្រត់ដៃអ្នកណាធ្លាប់ទៅម៉ាស្សាបាត់ជើងឃើញអាឈើហ្នឹងឃើញអាឈើម៉ាស្សាបាត់ជើងឈើបែបហ្នឹងឯងគេយកមកចុចលើក្បាលគេយកមកចុចលើខ្នងស្រាប់តែជាបើថាលើចុកដៃគេយកមកចុចលើអាហ្នឹងទៅជាទៅតាមពិតវាលក្ខណៈដូចម៉ាស្សាចឹងប៉ុន្តែគេជឿថាដើមរៀងសាបអាចជួយបំបត្តិនៅឧបទ្រពចង្រៃបានទៀតចង់សញ្ញោគថាអ្នកនៅទីនេះគឺជាអម្បូរដែលមានទំនាក់ទំនងជាមួយខ្មែរហើយដែលជាទឹកដីមួយដែលជាអតីតនៃទឹកដីរបស់អ្នកចិនឡារបស់យើងនៅក្នុងសម័យបុរាណក្នុងដំណើរនៃវិវត្តនៃការកកកើតរដ្ឋដំបូងឯនោះចឹងជំនឿទាំងអស់នេះវាអត់ខុសគ្នាជាមួយជំនឿរបស់ខ្មែរហើយមានន័យថាគឺជាចំណែកមួយដែលសល់បន្តអំពីដែលមានវត្តមានរបស់ខ្មែរនៅទីនេះតាំងពីសម័យនោះម្នាក់នេះសង្ស័យតែខ្មែរទេអាចមិនមែនឡើយក៏មិនដឹងដែរព្រោះគាត់នៅចម្ប៉ាសាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានគាត់ដឹងរឿងទាំងអស់នេះគឺជាជំនឿរបស់នេះហើយដូចរឿងចង់ដៃមិនមិញអញ្ចឹងយើងមើលឃើញនៅឯដងវែកក៏មានជាជីតាជីអង្គុយចាំចង់ដៃហើយឲ្យតម្លៃទៅលើអីឲ្យតម្លៃទៅលើព្រះដែលនៃស្រោមមុខ4នោះចាក់ចាក់ទៅមុខនោះនឹងព្រះអរិញនៅវត្តអរិញដែលតឡែងកាយនោះនឹងក៏ដូចគ្នាដែរឃើញទេមានជំនឿដូចគ្នាអញ្ចឹងការទៅចောင်းដៃនោះគាត់ជាជំនឿបច្ចៈប្រាប់ទៅយើងបានបណ្ដោះនៅមន្ទិលក្នុងជីវិត
tay riêng bật riêng bật cọt riêng mặt chọt đại dương trên bị chán á cứ phải bảy nhà đã bị đọt sai được bảy nhà này còn để chiết tùng liếm tùng lót rồi bị ní đại miên bậc căn to mà chẳng chẳng sống dụ chất đã khi miên trùng được đôi khi ní nó ở dương dụ chất đã tha chi ông bầu phu nơi không nằm bắn tì tăng cần lái thạp hạt như chúng mình đừng ngoài dương đòi lái cho bà xã ní cứ chỉ ở tây tạ tức đây nên mà được cuộc mấy dương mặt đừng ní ở hai Okay. Lang để cho bọn nít cứ miếng cà rùm xóm đòi cà ao tầm lại tầm lưu cột sạch nát cà rùm xóm không cà ao tầm lại tầm lưu cà chư chế tầm lưu ông phư lọ chẳng hãy mang chị cà phạm ra nơi ở đây phải để mà bụt không cà bật chôm tầm lục tất bẹp nít cứ bằng hành trạp tự cà bằng hố nơi ba đầm mấy nấy tôi sẽ bất lý kịch thò ba đầm mấy nấy bụng mẹ phía thò đại chế tầm lại nơi cá ao tầm lại tầm lưu tất nông công đất nấy cà cà rùm đồ đáy nâng ao đầy lưu cung phúc đầy lưu cột sạch nát bạc xê phần bọt ấy bọt ấy bọt luống bác bạc xê hay cái lấy đi cái lấy ấy họ lắc mơ họ lắc mơ cứ cái lấy đại đồng có nấy tay tạ tì tăng bộ rán rồi bọt bạc xê hãy chăm bàn thả thơ mơ nữa cái miếng thơ mơ ta mà đông ấy bằng kỳ dô mà tăng đã bây thuê chỉ cái lấy sẽ cả rạ bộ chìa bàn ai dương miếng thơ mơ rộp liên đồng tốt có xoa chủ ách đạc chúng dân kết lại năng với những vị bệnh nhân sẽ chết nói được lấy tiền lương là bao nhiêu mười kí tiền như tôi chỉ không rằng là trong nói chi phí bác sĩ cứ chỉ ti trong thay cứ chỉ phun thay ai cả lấy trong chặt được bao nhiêu nút cứ nơi ai trong pa sát nơi nào tới nơi ai đồng bằng không buổi tiết đại miên quật phun đại dương gì vậy chứ bác sĩ nít thay bằng ca thay chúng ti krong đi cái lái đi bằng cá thay máy, nẹt đây bằng cá ti krong thay máy ní, cứ nực không cùng long này đại hàng ngủ, nị dương bay mấy, cứ tiện tung chụp mũi nâng cao bằng cá ti tăng phí nè, chúng ti tăng để cá môn kia bằng phát cứ vọt phu nơi ai đồng bắn chấm đó chấm ba sát nâng bạc xây này ai, nước tam đong từ lấy thông này ai bàn trời miến cá cào cá lái này đồng bắn này ở bạc xây, chúng dương mà đòi bạc xây ní cứ chưa cái lái máy, con tay chỉ ở tay tạ. Này tức đây không chụp nó này vọt phù không sợ máy bỏ ràng máy cứ sợ máy trên lạc nếu phê thì dương co sang và sát vọt phù dương co sang sợ rạp rộng sạch nà vần tái đừng có bình luận với cứ nếu sát bỏ thì đọc bấy bàn lá còn nát cát ở tây chía và sát sợ rạp rộng sạch nà vinh chứ không bỏ sạch nà nếu vọt phù nếu chẳng sát bỏ thì đọc bấy này cứ thật rạch vần tái phạc xê rứa cơ vọt để dương bàn lăng tên một sân mình ní hay vọt ấy một phút sơ lai, một phút sơ lai cứ chết đồng năng để phát xe mùi tiết đại kê bằng cát đàm bây to ta nế, đàm bây bếp nhiệm nế rồi viên phút sơ lai hay nâng vọt phù xong lực nông được nế xong rạp ai thì tìm xong lực nông được nế xong rạp bật phút nhưng chẳng xong rạp bật phút nơi lực nông làm co ở đây phát điểm mà phút ai lâu ai vọt phù ai dừng tới xong lực nông được nế cũng nông sát ở vọt tìm phùm buôn làm co sẽ vào lần dục nung thôi chỉ được một rúp này sẽ một lần đại chỉ được một rúp lấy từ mình sát nà sát bộ binh trong phá sát vọt phú phát xỉ cứ chia từ nét từ nón lấy sông pon lấy mình lúc nung sao mai cao bộ ran được một mai tiền ọ
nơi phê để miền chân chết lào quát mặt đỏ hay quát bàn riêng chòm thì tăng đó nít đang bày phương ở giật hàn đi tí nít ở tây chiếc lãnh bộ ra bộ kê cái đó bị sát thật vật tí đọc bày mốc cứ như ca chạp làm làng chú mũi đấy ca chạp đám rồi bộ rộng hay này thay nơi sẽ khảo tí số khổ thái cứ nơi sát thật vật tí đọc bày liền và màn chỉ năm mùi quán phí rồi bài sập hay có chạp đám một là hốt mốc cứ miền bông bồn lào nít làn sáng làn sáng hay là hốt đồng viên nâng này mà đó tí ní hay chạp đá của điệp tròn lại màu chẳng thì vẫn rút tí ní mình chạy pháp thả là lấy này ca có cá tí krong phạc xế hay chạy cả lấy đeo ca lang thầm mây bần tố phí trong phá xác bần tố phí vật phục ok nói đấy mà này tại này vẫn rút vũ trang bán cứ mô mà đóng cứ dô mà tăng sát hồi tới chạy cả lấy xâm rạp xa cả rã phrom chạy cả lấy bù chia cả lấy tí cho ai dân bên thơ mò rộp liên tục ở xoa chịu ách đau hằng ngày anh chị chụp cái đứa này ok bạn nhỉ. Good. Yeah, and every year on March, they will have the ceremony for Pe Wat Phu every year. Okay. Big festival. Okay. On March. On March. Okay. On that one. Okay. Then by the way, you pay the
lấy đi đáp về dương trời do vẻ khó khăn muối đại kịch cả đường dương trời bàn được thay ní cứ tiệm tôn chủ mới đồng vật phù cố bẩm nón thông bao dương để dương mà nói tiền ní cứ đam bay vật phù cài vào nút cửa với ngón tiệt để dương riêng được pi sừng cống bập và thó nâng tụm nẹt tụm đầu đòn tay tiệt hàng sai được cạnh ấy chẳng tới và tới nơi tiền ní dương tại đằng tha dương cùng công tử châu chướng nơi được bảo sát muối đại ban co sáng được không cùng lóng để sát vật ti bẩm buồn để cứ sạc lại bẩm buồn tới đáp cứ sạc lại cứ chia sẻ máy cát bằng bạn dẹt sao về làm ăn tìm muối dẹt sao về làm ăn tìm muối cứ chia sẻ đắt đại ban co sáng ti crong ông cô đại kỳ ao chư mưu thá dẹt sao che bờ rạ mình này ăn bây giờ nó dẹt sao thô bờ rạ xây cái đảo chó co bây giờ bắt đầu ti crong ông cô đồng bồn ký đại mình cùng phu nó bạc hánh chia đầm nắng lấy chặt cả quan ông ảnh chẳng chừng chạm bán ấy dừng đừng cố dừng mình dẹt sao thẹp rạ ti crong ti muối ai nơi tin đi cứ chỉ bật sát để bỏ màu sang sang đá hái không thành nặng bằng cá nơi cùng nứt cắt đã nhiều thò cứ cá bằng cùng nơi cá co sang bật sát đầm bấy bục vẹ bờ rò chân luôn mình đai ban trao cầm nát bằng lục tề cầm nát nơi bục vẹ bờ rò lúc lục tay cho bật tháp bật nát tay off chân từng on đi về chợ bắt tạc mai miên cầm nát cầm lên cá na chặt tôm lục khắng lúc mình cho chất dưỡng lúc đây ở dưỡng mình bị mua đi quật như vậy à ớt cầm nát đôi chân lúc trong pháp thác ớt đang bụt bùng bùng từ cô thân à chẳng hái mà chỉ lúc đi thác à ớt cầm nát tại tí ní mình chỉ pháp thác dạ sao bà mắn lúc bạn đã có sáng người rịp trong được tí ní đại chỉ đách có sáng thì không được bốn nữa ứng cố dạ thọ bà rạc ấy lấy chỗ đó cừu thống nấy lấy chợ bà rạc tí mùi được cô nhìn dì ông phí tùm nẹ tùm nốm phù mật xa xong cúng bà bà thò tí phí được cô nhìn dì ông phí tùm nẹ tùm nốm sát nâng bộ rầy tí bấy được cô nhìn dì ông phí ca co ca lăng nấy xong cúng mà nụ thơ mây nơi đồng bản này chú chạm được rú tí mùi cái tí mùi phù mật xa xong cúng bà bà thò tí phí tí phí tụm nét thùng nông sát để nới chúng mình tí nì tí bấy cá có cá lấy mà lụt thấm mấy tí rong thấm mấy ok để dựng mặt bằng hải trong nách song khẳng tụm nét thùng nông phù mật sát nâng vào bà thò dương thua đụng ná bạc sĩ dương thua đụng ná nơi trong bà sát bị đam lá tất đầy đi khi dịch tất đầy muối đã tiện tôn cho mùi vọt phù tiền ọ miền này thật mà đông đi cứ chỉ tất đầy được bộ vọt phù tất đầy được bộ ăn là chạy trên là trên lá không ai cả sa chân ai cả sa khăm ấy cứ anh ấy chặt khẳng lử ai anh ấy chặt khẳng cấm cứ anh ấy chặt nùng đại minh tì tăng nơi đồng bằng tất khẳng cấm chất đòn từ lý bị cung khẳng cấm chất đòn từ lý sạp to tiệt tới phân tác nick cứ khẳng lử minh mũi tiệt anh ấy chặt khăm ấy đến nơi ấy bồ rây rằm nơi khẳng lứa từ tiệt được không tức đầy được một thay sọc ngay nơi nó cô rị xí mà khẳng lứa tiệt hay là hồi đó sẽ khó tì tiệt phò ai này tì nick cứ chỉ mình đóng nấy tụm nẹ tụm nón nấy à tay tắt không ai trên là đam lá dương biên rót không ai cả láng chùm luôn pram tới bổng vui rót rót anh là chặt nón để rồi rót phù nắng rót trên lá rót người đẹp được điện cố rót nà phù ná hay nâng rót trên lá nâng đài miên rót ân dạ vạ nơi có phong tràm tiệt phò tay rót không ai cũng ăn nước thật được cáo chùm đọc hiệp rồi bỏ rót phù nắng nhưng nó ở trạm bán này lại nâng a dạ thò này rót phù nắng cứ chỉ a dạ thò nẹ tật Ariya thọ này rót trên lá, cứ Ariya thọ này prey nâng nùng, chân pháp thọ chân cá nâng tức ạ, cá nâng tức ạ, rí chùm ra nâng tức, hay lút lo lang máu mà đọt đấy, hay mà đọt prey bàn lang từ đó nùng, tức nơi ấy anh ta chặt phun nằm, đầy mà đọt tức đầy thằng cú, sau bô prey cú cứ tức đầy prey, cú lên cứ tức đầy nùng, chân cười nhé, tức đầy bảy nụm chắc mai dương đi chụp bán bị tật chắc bạn kia ao chung mua và tê dương á nấy cái bà tật đầy cái mình bà đầy tật ai chụp bù Việt Nam cái bà đầy tật đất nước đất nó cứ đầy nước nướng tật chắc bà đất nước bà này đầy tật ai dương tật đầy Việt Nam trong này Thailand với Thailand cái lạnh lạnh đầy chân Thailand làm bán này nắng nè chứ cùng nứt tùm nẹt tùm đồn ní
trong pháp dương thả phù mật sa dương đấy chỉ phù mật sa này để cụ muối thời trăm ban tham mình nghe lịch tật thì ăn nghe lịch tật chứ mình phê phải chấm bón đấy kê từ ở miền lịch tật ấy chứ lao ăn lịch cái này lao lịch tật tật rồi thế đấy cứ ban định định rồi ban phù lò pro chỉ chuyện mình nuốt đây thì ní à tây tập hiệp cứ chỉ tật đây rồi ban này chuyện lá chứ mình nuốt còn mình nuốt này chuyện là đại chứ bắp bắp thoa tùm niêm tùm lót bằng luôn thì ní coi chỉ bắp bắp thoa bằng luôn nét trên là đại chứ bài dương bị đứt bên này trên là chỉ khmai khmai nên là bằng phun nước khmai nên là bằng prey khmai nên là bằng đáy chứ dương mưa mới thì nét rồi phơi cái lụa đồ nơi tam tiên lụa của bệnh của bọng tịch tuổi thế đấy nhằm ấy vừa ấy điểm chấm ớt khóc đi vào má này cứ chết chết đôi khi tập ớt đi hay để dương mưa cứ dùng pi rum sập bạch khmai à tất đây này cứ bằng cái lá đói không thì khmai đồng bốn kỳ cứ nẹn nới sợ máy trên là nẹn nới sợ máy vót phù cá nút lan chàng lan sàng ấp toàn miền lan sàng mò after after like phang ngồm mò đỏ nè bắn dứt chập đạn chứ nó bây dứt chập đạn bằng cá lan cứ miền cá bằng cá này giờ đánh này lẹ khăn này cá cục rồi chứ vót phù lục nùng và sát adi tiếp đồng co sẽ vào lưng nó lục nùng thế này chúng ta cắt lan đi và sang là lúc nôm đấy đòi ong sát được bao dương này sao mày trên lá trời hải thì tăng đam lâm tôm bị sát trên thế này ở trăm á thì tăng đam lâm tôm bị sát trên thế cứ con là chi đó ở cầm pu nôm pu khăn lớn cứ cầm pu nôm ở đây đây hạt sẽ vẽ lưng bờ rùa tả cứ nôm lưng chúng ta lấy những cái này cái ao lấy từ lưới cá group nên ai trong nốt sông khăn đẹp prime một chút nốt đôi lúc Michel Tarnay nâng ớt lúc chế bà lúc George Des lúc Henri Maspero rồi còn nè nà lúc tay lúc khơi thì tăng cái lại ní bằng chế pháp chế tay tạ nấy chạc rồi phục máy bộ rán cứ chấn là rồi còn dự án gì thật là bọn prey chân tay bọn phân nông chân tay anh lấy ní lúc bà này chế ông pin nè nông cũng phùm ra bằng chế pháp ông pin thì tăng hời anh lấy dưới ní chế ông pin mình luôn đại tiện tôn chỉ mới bị ni tụi đơn tụi loạn của chiếc ban để dây hai xong liếc bóng bẹ ca hiệp trăm cứ mình khóc ni chỉ mới dương để bị hiệp trăm vẫn tại đó miền ca chlong này ở tập bồi bị khăn chương bị nan chảo bị yun nan bị vật tích chân bị crom mà nó để mò bị khăn lừa máu kế có khai luôn tới chỉ nét để ạt tập dục chất tụi đã kết lại những bàn tràn tay trong lúc đại lực luôn lực làng bánh bánh cứ tiện tôn chỉ mới chuyên chiết để mò tiền ni chuyên chiết mò tiền ni cứ chuyên chiết lan sàng lan sàng lan sàng lan sàng anh nói tí đấy dương đang bị muốn miên bị khmai bắt tay pin mà đo tí đấy sao thì dương chắp đam bằng cả bàn tì tăng mặt đồng mình nụ chung cái nè chân ca riêng việc này từ bên từ máu ca chết việc này từ bên máu bị buộc hàng chương bị nan chai bị dù nát mà chụp tí này đôi cái này chỉ mới buộc thay chẳng đôi cái này chẳng cầm đôi cái này chẳng bắt tay kia chết nên ca riêng trong bệnh châu chỉ mới khmai ai thái còn lan từ ở đây ai dứt chia từ từ khâu tí từ đó là đây này corat từ đó ilu khai được bắt tay đó chấm nói tì pì này tì pì này gì em pì tụi nó chấm muối sát tụi nó muối muối sát miên này thả pì để miên có cát lan này tận đây này ở tận tận trên lan này tì này và tít chiết dưới miên cát bạch bạc thông mùi nơi nông cầm long sát vật tì phẩm bay này kêu sạc lại đại và tít dưới rùm này bàn lo tới bạch bạc à cát bạch bạc nên cái để nói miên cát lan đồng rung đồng bông phất cứ bật bát chi về đồng ăn tì pì và bát chi về đồng ăn tì pì cứ chỉ đắt để chấp đam rung rung khai từ con nằng chính hôm nay nó trong ba xã cái đấy hôm nay nơi tin đấy thử rút rung cho mỗi người từng ngõ vọt phun cái đấy rút lên từng ngõ chính bậc cát ban tức đây thầm ban tai dương mình ai rút rung tức đây từng ngõ ban tay ở trăm dương bên bị sao là việc tức đấy rút rút đấy hôm nay nơi ạ thì tiếp nữa ngay hôm nay ạ thì tiếp để xây viện nữa ngay hay dương thì dây ta dương bên tức đây thầm tôi liền mình bên tức đây nó mình nuốt hôm nay nơi từng ngõ thì tại mình nuốt hôm nay nơi lứa đi tăng nơi bớt sát trong đất mui mui đi dừng vậy nơi không thà hái cứ chia cả lãnh bên chia âm pi phù mà sát mua là than nơi ở tây thạch phía tật đầy đạo bậc mai vẫn tay bởi dương nơi khổ lãnh ở thì chắc mà ta âm pi phù đái nhá ở chắc âm pi phù đái đi chân để nam mà trôn nơi gặp ban đây chắc đời xa thì dạ thôi dương việc búa nơi sự mạnh cố miễn kê trôn mà nơi chớn là kê trôn mà nơi chớn kê mà riêng riêng chỉ mui chớn chớn kê mà tăng tin nơi chớn kê mà sập bô sập bay chỉ mui chớn chớn pi đại không ai miễn chất tụi liên hai đại dương bằng cung chất phát đất ở rầm không ca tổ tua nhẹ na tận ôm mà nó sọc mai một tên áp phía không ai lấy nó nghe không ai sợ lạnh mà luôn đại là cung gì ta bách na gì ta global citizen này không ai miền tăng phải vua mưa bớt sa không ai đó tăng phải chân tăng phải chạm tăng phải chui mà nó sọc mai tăng phải mai phun nó mà đón lấy chúng mình hết global citizen nó không ai đó ai tụm lấy gì ấy bạn thấy cứ ở đây ai mình huề nè đó từ bất tì hàng lệnh bất tì chỉ chạm đam miền rưỡi bạn chạm đam miền bị nó làng xong rất chướng bạn miền này chướng được tí ní
sát nơi ông cô khai để có sáng có sát đồng bồn kì mà phân cứ sát bình niêm bà đạp bát ân rạ vật mặn tì mùi và riêng chí ông ní có sáng và sát bà cô để dự án bàn tạo tế để xa dương thơm như vốn có sáng và sát xong rạp rộng lực đứng cún cứ bà sát bà cô dương bàn thực xa cho mùi nâng hai đồng xôn nàng hai nhưng chẳng bà sát để thua bị thơm mô tổng nâng cả lăng đừng cô phân tay lúc ọt đá lịch cùng nào lúc ọt đá lịch cùng nào cứ lúc bán bằng hô nơi chùm này đắng và chạy về chía ở với tụi để miền nơi ứng cố một đạn nơi sổ bố bởi cốc một đạn nơi phù nón hai con một đạn nơi bọt phù đại bố chạy tay tạ nấy thật đầy không ai nhưng lúc bán áo kê tặng lại hiếp chồng bằng cá đôi miền ca có sang và sát đang bị ảnh tiếp đó rừng buồm đám lái miền và sát một chân tề cứ chỉ cần lái à xóm tì tăng tú xóm rác của rốt bố chí chùm búa bác sĩ vẹn phần tay nó bây giờ lúc lao rì xe mắt lúc miên ở đây ca áp bó đi chậm rãi miên này thật con trai chuyển loan rồi miên ca đi chậm rãi nức hơn đồn ta nì hai cư chết tùm bó cắt từ nhu môi tiết nực đam xe mạnh cổ đại khai dương chết vui chùm bố bộ bẹp bộ ca rì chun bọc luôn nhưng niệm cố cứ bỏ bát dạ sao bỏ bàn tìm mũi nâng lúc có sang và sát nó bạc khái có sang và sát bè hía hay có sang và rai tất dạ sao tất là đi thông xe bạc cả rì chùm rãi khăn tới đó bây giờ chúng ta đang lăng tư hữu vì chấm hữu xin miên bàn lăng tư kết bằng phí bộ bẹp rõ tổng hộ chẳng bán chia lúc kết bằng phí cũng này ní chỉ tật đây ở tay tạm này chạy của bộ máy trên làng ai miên mối tiết nơi sửa bộ bệnh cục đại bằng cách bán tí cửa bọn Isan bà rạ có bà ông nôm kia từ co sang nơi Isan bà rạ đại hay còn nôm kia từ co sang nơi ai phu non đại tật tán để co sang nơi phu non nữa cứ nơi ai phát sát bà dòng cào đại nhận cố từ sáng sáng chứng chứng mử ngay thì sam sắp dân đoàn cổ ở đó lên này ở bà sát ở đây này niềm khmer nhưng từ đó bà sát nông gì sâu bà sát nó co sang đôi bà ba sâu thì dạ bà man tí mùi mà anh cô ta mấy bà sát nó co sang nơi tài cái trên bàn tì bờ co sang nơi bà sát tập rung mấy bà ông nâng cô xong bây giờ co sang bà sát tập rung bà tì nơi tài cái bà sát bùi chân luôn nơi bà nơi phong tràm sắp tài nẹn cô ta sang sọng chân biến đi thần lúc ở đây tích ổng đi cái này thì chụp rán đa hơi bằng riêng mà tập hiệp chụp này đang chun tới và chia chết không ai tiện hắn miền rốt cho sổ về tôi thì vĩnh cái là anh chắc ạ phải rẽ nâng ạ phải bót thông mày ớt vai chắc và cái thông mày ớt bình cũng tích chắc và cái thông mày mới tự xây mình tệ chứ nó chỉ bảy cả là anh thông mày giờ này cả là anh thông mày tới đây chun chết thông mày mà đỏ thì miền cả đáy miền tây miền thay miền làn sang miền những mọi mọi đó cái coi chập ra bằng cá tì tháng thay tì ní cứ chia cùng phu đồn đông phnom này vợ phu về để bằng cái mà đó cái chập ra riệp chạm tì ní sạch hàng ngốm mà riệp chạm bằng cái là tôi chia tì tháng này Phật giáo sna vì muốn promen giáo sna như thế này bằng cái tì tháng Phật giáo sna bát chỉ miền co sa Phật bát mà nơi hàng lời ắt miễn sẽ bị lưng lời thì no sẽ bị lưng cả over there no only Buddha status okay miễn tại Phật nói tin thì ai nói tin đấy làm lại gì miễn sẽ bị lưng hay bảo ắt sẽ bị lưng nơi không đấy thì thôi cách nói tin đấy Phật tại sự lưng thông không bộ ắt miễn là qua cho thằng nào ba đấy cái đấy chẳng lúc phải nhà này lúc chán nè lúc ai tụm lại từ lưng không nâng cứ chia tụm lại bị sập đạp bay ai à đạp bay để xa thôi mình chuyện mày này chẳng một lúc mai sẵn lãnh thôi mình chuyện cà phê thôi mình chuyện đòi bật đất thôi mình chuyện ở tây chạy thì làm bây cùng rút cách ở một lúc vô chết là cứ thay đại sản bạn thằng bạn bạn thằng bạn thằng đấy ní cũng rất luôn thông môi tiền đấy họ cho một đo một lúc thay một đỏ nếu bên kia mà khơi sẽ bật lớn kia mà khơi rồi ní kia mà khơi từ xa đại bàn khá lá này nơi sát từ vót tít đọc bay này kia sợ cái thì bàn phật đô và sát nắng ở tây trên phật sát miền ca của rút bài phật sát nào những bàn lưới rồi khai mi ni khai tị bảy thì tay từ nôm được chung lại ní đã bị phương vị thị bọn sát sản bọn thông để bọn bà phía chìm xa bây giờ bị festival nè chẳng biết này ta rồi khai bấy mà thôi nước lại này khai mỹ nì thì thử bọn bất cứ sát sản mình mến thử bọn bất cứ sát sản thì bọn tay bất cứ bọn được không có sát bọn bất cứ sát sản cộng lệ cái được đá cứ bất cứ sát sản tụ bây thử bọn bất cứ sát sản ta mà dạy để chung chết một thông mấy cứ lại mà bị làm sang bằng nai cái đó bọn tài kỳ nữ miên sốt tất thể để dùng rẽ xa đồng lây và sát vật phu chưa được bọc mày kỳ ai đồng lây vật phu chưa được bọc mày kỳ mình đồng lớn kỳ mình tự lọc chào tì chết xa phì để dừng cho chết đã cứ chết xa lão nâng chết xa thái xìm nâng và sát khám ai nơi tên á nơi tên năng
គេរៀបចំឲ្យល្អថែមទៀតពិសេសនៅឯប្រទេសថៃឡង់ប្រាសាទបាក់បែកពីគុំឡើងវិញទាំងអត់មានថ្មនៅដីយើងទេឡើយនឹងមានបញ្ហានៅខ្លះប៉ុន្តែសម្រាប់ខាងថៃថ្មអត់មាននឹងក្រុមទេគឺថ្មឡើងមកលើទៅកន្លែងណាឆោតកន្លែងណាបាក់គេធ្វើថ្មីដាក់នេះក៏មានកន្លែងធ្វើថ្មីដែរ the new one have yeah. heritage right some past the new one from because UNESCO UNESCO heritage oh, yeah okay អញ្ចឹងទៀតដាក់ជា UNESCO heritage ជាអដែងតំបន់សម្រាប់ UNESCO ដើម្បីការពារប្រាសាទហ្នឹងឲ្យយើងទៀតទោះបីជានឹងទឹកដីឡាវក៏ដោយគេយកដាក់ក្នុង UNESCO ដើម្បីឲ្យការពារឲ្យយើងទៀតនឹងគឺជាសោកទិដ្ឋិជាមួយដែលយើងមើលឃើញជាសាស្ត្រពីរនេះយកចិត្តទៅដាក់គិតថែទាំប្រាសាទបុរាណរបស់ខ្មែរឲ្យតម្លៃអញ្ចឹងយើងគួរពិចារណាខ្លួនឯងទេគេមកពីយូរណាស់គេមកពីណានឆៅគេមកពីចិនគេមកនៅតាំងទឹកដីនេះនៅសតវត្សរ៍ទី13គេថែរក្សាប្រាសាទបដូនតាយើងតាំងសតវត្សរ៍ទី2ទី3រហូតតរនេះមកចាស់យើងពេលណាយើងដឹងថាយើងត្រូវថែរបស់យើងយើងថាយើងជាកូនចៅរបស់គាត់ណោះចាណាកន្លែងហ្នឹងយកចិត្តទុកដាក់កន្លែងហ្នឹងថ្មរាប់លានដុំនៅក្រៅលោកគ្រូបានសរសេរកំណាព្យមួយសំណៅថ្មប្រាសាទអង្គរខ្មែរបានសេចក្តីកំណាប់មួយជូនទៅហើយឥឡូវថ្ងៃនេះបញ្ចប់នៅលើឈើថ្ងៃនេះសម្រាប់ទីនេះគឺបញ្ជាក់ត្រង់ថាអ្នកមកថ្មីគេចង់មាន challenge គេចង់ឲ្យមានប្រវត្តិរបស់គេដើម្បីខ្លួនគេចិត្តបើទីនេះគេថែរក្សាគេគ្រប់គ្រងមែនក៏ប៉ុន្តែគេធ្វើបកកើតមួយដើម្បីជារបស់គេដើម្បីទៅជាតម្លៃប៉ុន្តែគេកាន់ពុទ្ធសាសនាទេអញ្ចឹងគេបកកើតមួយនៅឯភូសឡោភ្នំភូសឡោអញ្ចឹងគេបកកាត់ទីនោះដើម្បីទៅជាទីតាំងមួយនៅប៉ាក់សេហ្នឹងគឺជាតំបន់ដើមឡើយប៉ាក់សេក៏ដោយដូចជាភាសានេះក៏ដោយគឺទឹកដីមួយរបស់វត្តភូប៉ុន្តែពេលរកកាត់ឡើងបង្កើតឡើងនៃមនុស្សថ្មីគេចាប់ដល់បំបែកឲ្យទៅជាទីតាំងដ៏ឡាយមានភូមិថ្មីបង្កើតបានជាទីតាំងមួយនៅប៉ាក់សេដែលម្សិលមិញយើងបានទៅមើលឃើញទៅសរស្ដំមួយទៅនោះថ្មតែម្ដុំសោះគេអាចបង្កើតបានទៅជាទ្រឹស្ដីគ្រប់គ្រងប្រទេសរបស់គេនិងអរិយធម៌និងតម្លៃទីតាំងរបស់គេបានល្អហើយយើងថ្មពេញប្រទេសអត់មានអ្នកណាម្នាក់ទៅគិតថាយកមកតាំងកើទេយើងទុកចោលទាំងអស់អញ្ចឹងការបង្កើតទីក្រុងថ្មីមូលហេតុនៃការបង្កើតគឺគេចង់បានឲ្យមានឈ្មោះរបស់សម្លេចដូចយើងអញ្ចឹងយើងទៅនៅផ្ទះគេអញ្ចឹងយើងគួរតែមានផ្ទះរបស់យើងដែរឬទេអញ្ចឹងទៅរកផ្ទះណាដែលសមប្រថុបមួយគ្នាបើគេសង់នៅភ្នំគេសង់លើភ្នំវត្តភូដើម្បីសេវលឹងដើម្បីទ្រនេះដើម្បីព្រាមសាសនាអញ្ចឹងគេកាន់ពុទ្ធសាសនាគេរកភ្នំដែររកភ្នំដែរដើម្បីសង់ប្រាសាទឬក៏វិហារឬក៏អដិញនៃវត្តនៅលើភ្នំហើយគេតំកល់បដិមាដ៏ធំមួយបញ្ជាក់ប្រាប់ថាជានិមិត្តរូបនៃការបង្កើតបានរបស់បុព្វបុរសរបស់ឡានឆាងបុព្វបុរសរបស់ឡានឆាង ancestor ឡានឆាងភូភូសឡាវភូសឡាវអញ្ចឹងសូមមើលការបង្កើតថ្មីនេះមិនមែនមានន័យបដិបត្តិឆ្លោះគ្នាទេប៉ុន្តែមនុស្សទាំងអស់គេមានគំនិតដើម្បីបង្កើតកំណើតរបស់គេដើម្បីទុកកូនចៅគេអញ្ចឹងយើងសួរខ្លួនឯងស្អីដែលយើងសល់ទុកឲ្យកូនចៅយើងជូនទៅជាមួយនឹង L5 L ទី1មនុស្សកើតមកពីសេចក្តីស្រឡាញ់ love អ្នកណាក៏កើតពីសេចក្តីស្រឡាញ់ពេលកើតមកម្ដាយយកយើងទៅដាក់នៅក្នុងទ្រូងប្រាប់ពីសេចក្តីស្រឡាញ់ហើយយើងខំប្រឹងរស់ដោយសេចក្តីស្រឡាញ់ L ទី2កើតពីសេចក្តីរស់ live យើងនាំនេះប្រឹងរស់បើជញ្ជក់ទឹកដោះម្ដាយខំញ៉ាំខំអីចឹងរស់ L ទី3 learn អត់រស់ចោលទេណាអត់រស់ចោលតែទេ learn អញ្ចឹង L ទី3គឺរៀនអញ្ចឹងមែនទេរៀនមែនទេកាលយើងញ៉ាំឆ្អែកកាលយើងបានអីញ៉ាំទៀតទៅរៀនយើងកុំទុកពេលវេលាចោលអញ្ចឹងមនុស្សរៀន L ទី3អញ្ចឹង L ទី4 leave legacy ការបន្សល់ទុកនៅកេរដំណែលសម្រាប់អ្នកជំនាន់ក្រោយយើងសពថ្ងៃយើងរស់ហើយនៅយើងសពថ្ងៃនេះយើងរៀនហើយនៅយើងសពថ្ងៃនេះយើងបានបន្សល់ទុកនៅអីកេរដំណែលនៅហើយចាប់ដល់ពីដំបូង love មានហើយ love ហ្នឹងមាន love នឹងដើរជាមួយគ្នាប៉ុណ្ណឹងចេះស្រឡាញ់គ្នាចេះស្គាល់គ្នាចេះអីហ្នឹងទី2យើងចេះចង់រស់ហើយនៅយើងចេះញ៉ាំយើងចេះទទួលយកនឹងផលដើម្បីរួចមិនហើយទី3តែយើងចេះនាំគ្នារៀនហើយនៅទៅណាយើងរៀនហើយនៅចំទី4យើងសល់អីអញ្ចឹងបានសិក្សានៅទីនេះអ្នកក៏ត្រានៅទីនេះអ្នកសិក្សានេះបានសល់ទុកទោះបីទីនេះជាបានសល់ទុកហើយយើងខ្លាចទៅជាអ្នកអនុវត្តនៅ L4 របស់យើងតោះនេះ L4 Love, Leave, Learn, Live Legacy អរគុណច្រើននេះគឺជាការតិចតួចដែលជាបាត់ជូនសម្រាប់ឲ្យយើងអស់នេះយកទៅធ្វើការកូនៗទាំងអស់មានភារកិច្ចចាប់ដាក់